Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di mala o langa o kalata kinge nya boso bepasi dom na ewo miemba botea minei na te na lombi. Nde biana di malanga mo esele biso di longe munu mwenge abana bolea Yesu ebweya na mwanei na dibwa okatasu nya mienge ma bona Kristo. Abana boleya Yesu ya na moni mponda bwam ya boleya motatanu ya binyo bese na bam abana boleya Yesu sesamo na munienge dubena bupesangwasu ponda wumsenye bebe ya na moni mponda mpe satondo dina la Yesu polise momuna loba boleya motatanu abana boleya Yesu sesamo na munienge dubena bupesangwasu ponda wumsenye bebe. E owase alango painse biso na mwene mongo wa sango wabe biso di bie nde na sonta ne bama wena wa o dina la Yesu Kristo sango. Amen. Kalata kinge ya boso be pasi dom na dibwa miemba botea minei na te na lombi. Otenetela bena na mo adangwa londo labunya bo o eya aja owasa di papa o pula kwedi mona e dongamen nika tatan a Yehova nongo mudima ebanja na titi bwam buka batete na mo ananga akoi yo owasa di papa nde ombwa angel eta etapamo e kwala na teme ode ombono na mo ene lamlopo mwau mukon mwewolo mubumba be o masoso ma kula madiba na kula madiba na mo ada anyo ananga pete nde angela Yehova eta etimba ngedini pepe etapamo ekwala na teme ode ebanja londo lewa bwaba jita na mo ateme ada anyo adangwa na nginya dinda nginya dinda bulu na mwese mwanei mwa minya na tena o mudongo mwa loba o Horeb. Amen. Bona tete na bona yeye nongo langinya penya bupisane londo obeno buso dibi nongo mo ponda ewo onyola bwemba nde onyola eswa mudi dititi bebe toso disi bi ndeke eswa ebe ye nan ya panga ebe ya mudi e ma nongo bende o mudi. Muna tete muna yeye. Ye eyala e mabelɛ ndé bisɔ na diwɛlɛ ɓɛ́ jǎŋgwa obia ó wasa nɔŋgɔ ŋgénya penya ó mbanda mudí kópsan na njé yé ná ye bisɔ ó ɓosó. Póndá sú nyá muká eyɔkí wuta. Muká pɛ́ ndé mawánɛɛ́ bisɔ jálatanɛ́ na lóba. Eyala lóba ndé mawánɛɛ́ bisɔ jálatanɛ́ na lóba. Di sí wɔndɔ́ ɓɛ́. Ye tɛ́ ná moto ó mondá e ná á wɛlɛ́ wala ó ɓoló búnyá tɛ́ moto e ná ála á naŋgá ó mondá wóki pɔ́ tɔ búka níka. Ó myéndé málóba pɛ́ moto e ná naŋgá tɔ mɔ́di mɔɔ́. Ó mwasó mwá jálatanɛ́ bítanɛlɛ́ na kusa ŋgínya ní ɗoŋgámɛ́ nónyólá lɔndɔ léna lé mɔ́ ɓosó. Di sí kumwá pɛ́ súweya ó mamɛnɛ ka póndá kɔlɔŋgɔnɛ lásu ndé jókwe ó jálea ɗoŋgo kópsan na njé yé ná dí mɛ̌nɛnɔ́ ná ye bisɔ ɓosó. Etûm muɗóŋgó mwá sámɛnɔ́, etûm iyɔ́ yásû ó myéndé má Kristo yáŋga mɛ̌nɔ́ ɓɛ́ ɓwa ɓá. Mɔ́ mɛ́nɛ́ á námsɛ́ yé na eyala ó dina lá Kristo Yesu saŋgó. Amen. Tetɛ esɛlɛ ná di ndongo di bɛla mikusa na bana banyué, di bɛla mambóa másu, di bɛla mwemba mɔ́ŋgɔ na jǔli ó mudí ó eyala ŋgɔ na ó muká di bɛ bisɔ mwenya buka mambo mɛ́sɛ́. Tɔ di manɔŋgɔ́ ndé bisɔ wóki tɔ mɔ́di di naŋgɛ́ ó myéndé mɔ́ŋgɔ na ɓebúkɛ́lí ɓɔ́ŋgɔ́ ɓé léɛlɛ nyólo ó dina lá tetɛ́ muna na mudí musaŋgi. Amen. Mɔ́ mɛ́nɛ́ Yehova á námsɛ binyɔ́, á námsɛ binyɔ́ taŋga námsɛ ó dina lá Kristo Yesu saŋgó. Amen.